2021 hk'awꞈ meˍ ha pa 16 nyi, shiˉ nyi, faˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 7. Law loˬ, law k'oˆ g'a tuˬ yoˬ. Caˆ loˬ, caˆ k'o mawˬ tuˬ yoˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ htawˆ loˬ, htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ lawˬ ve leh G'uiˬsha piˇ ve. Chaw teˇ g'aˇ bon chi hk'e te lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ lo paw la keuˆ la uiˍ la taˍ ve htaꞈ pa taw, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve paw ve sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ hpuˇ tcuh laˇ. Awˬ lawn k'o, paw sha ve mvuhˇmiˬ lo g'a uiˍ la ve maˇ heˆ pa taw, paw sha laˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ maˇ te g'a laˇ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e le ve bon lawˬ hkawˇ, Tawˇ naˆ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 7 leh 9 awˬ hk'aw lo, tawˇ naˆ ve bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ suh sheˍ g'uˇ suhˍ nawˬ geh nyiˇ ceuˬ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Heˍ puiˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ, paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Ngaˬ loˍ cawˇ ve caˇ tuˬ ceh peꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ cawˬ maˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ haˍ g'awˇ jaˇ ve k'o, shu ve mawˇ htaꞈ ca hk'awˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve le. Ngaˇ shaˍ lawˬ ve chaw htaꞈ ngaˇ taˇ piˇ. Ngaˇ hk'aˬ hk'e te g'a ca ve, ngaˇ hk'aˬ hk'e te g'a biˇ ve, ngaˇ hk'aˬ hk'e te g'a tawˍ g'a hkaˆ ve awˬ lawn maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve leh G'uiˬsha piˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ Ngaˬ G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha chaw heh nawˬ lo ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'oˆ leh teˇ pawˆ tiˉ maˇ piˇ laˇ. Hk'aˬ hk'e ve piˇ laˇ ve le k'o, nawˬ htaꞈ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ nawˬ hpuˇ tcuh laˇ leh, haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ ga laˇ ve yoˬ. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ teˇ chi shehˆ k'o, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve le, paw sha jaˇ ve maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ jaˇ ve maˇ k'oˆ, caˇ bvuhˆ ve maˇ k'oˆ, meuꞈ jehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ hkanˍ g'aˇ peuˬ k'oˆ ve. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw hk'awꞈ laˬ le k'o, teˇ pawˆ teˇ hehꞈ k'oˆ leh awˬ deˬ peu leuˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ huˉ yeˬ tcuh laˇ ve G'uiˬsha chaw chi hk'e te awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ Ngaˬ hui G'uiˬsha geh, G'uiˬsha-oˬ, cuˇ yiˍ peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haˍ kuiˬ pa haˉ le problem, haˍ kuiˬ pa haˉ htaꞈ htoꞈ hpuˇ tcuh laˇ leh hk'aˬ hk'e te ponˬ k'ai tuˬ ve ga laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve, ngaˬ hui ca dawˇ nyi maˇ g'a ve, ngaˬ hui ca te maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ leh, ponˬ k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 11 leh 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Sawˉlaꞈmonˍ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ pa taw G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ g'a hpuˇ ve teˇ maˬ chi yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ, yaˇ ehˉ suh ve teˇ g'aˇ leh teꞈ ve teˇ g'aˇ shiˍ veu laˇ leh, teꞈ ve teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ yuˇ nehˬ yaˇ tiˉ k'oˆ ve, suh ve teˇ g'aˇ k'o yuˇ nehˬ yaˇ maˇ k'oˆ. Chi pa taw yawˇ dawˇ nyi maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ aˬ htoꞈ ma piˇ le. Teꞈ a ve yaˇ nuˉ nehˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ ve yaˇ yuˬ law k'o, teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ heuˆ cawˇ ve yoˬ. Aˉ htawꞈ yuˬ laˇ, jeˆ hkoˆ teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ piˇ aꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ e teˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ, taˇ tiˇ pehˍ, taˇ tiˇ, taˇ tiˇ, taˇ tiˇ. Ngaˬ taˇ piˇ laˇ. Ngaˬ maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ piˇ aꞈ loˬ k'oˆ ve. Awˬ k'o yawˇ ve yaˇ yawˇ haꞈ ve, yawˇ ve yaˇ yawˇ ha k'aˉ ve, yawˇ ve yaˇ yawˇ maˇ suh taˍ ve, maˇ suh tcuh gaˇ ve chi htaꞈ pa taw taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve, Sawˉlaꞈmonˍ k'oˆ ve, Eˬ, chi teˇ g'aˇ htaꞈ piˇ aꞈ, chi teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na yaˇ ehˉ ve awˬ e yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Sawˉlaꞈmonˍ cuˇ yiˍ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon haˍ guiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hpuˇ tcuh leh cuˇ yiˍ chi hk'e ve htaꞈ piˇ ve. G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ lawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ cuˇ yiˍ chi hk'e te piˇ laˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ paw sha hpehꞈ sha tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kanˉ maˇ maˇ htaꞈ co caˇ te puiˉ tuˬ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui ve kanˉ maˇ maˇ te leh kanˉ g'a hteꞈ puiˉ k'o, g'a hteꞈ maˇ la k'o, g'a teˇ g'aˇ ngaˬ hui chi uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ paw sha tcuh laˇ ve hehꞈ k'oˆ leh hpu htiꞈ lonˉ piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Maꞈhtehˍ ka naˉ 25 ka naˉ 28 te leh 29 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve nyi leh, teˇ g'aˇ ve 5000, teˇ g'aˇ ve 2000, teˇ g'aˇ ve 1000 piˇ aˉ ve, k'awꞈ la ve teˇ htaˇ 5000 g'a paˍ ca kaˬ leh 5000 g'a ve, 2000 g'a paˍ ca kaˬ leh 2000 g'a ve, 1000 g'a paˍ maˇ ca kaˬ leh 1000 ceh cawˬ laˇ ve. Chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ chaw 1000 ve chi htaꞈ yuˬ tawˆ leh, yaꞈ sheh htaˇ 5000 g'a leh 10000 hpehꞈ ve chaw geh hehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ piˇ aˉ ve 11000 hpehꞈ ve k'oˆ loˬ naˉ. Oˇ k'o chaw chi teˇ hpaˇ yawˇ teˇ naꞈ htaˇ 5000 teˇ g'a ve, ca k'awꞈ kaˬ ve pa taw 5000 k'awꞈ g'a ve, k'awꞈ htehꞈ laˇ ve 1000 k'awꞈ g'a pa taw 11000 g'a ve, htaꞈ ma taw chi hk'e te g'a ve le k'oˆ k'o, yawˇ kanˉ coˇ caˇ leh te ve pa taw g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui hpehꞈ sha paw sha gaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ paw sha tcuh laˇ k'oˆ leh hteꞈ tiˉ ca hto chehˇ leh paw sha g'a tuˬ maˇ heˆ. Kanˉ maˇ maˇ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ naˬ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh g'a te tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ haˉ ve nyi ma peꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ haˉ tuˬ nyi ma piˇ laˇ te k'o, ngaˬ hui htaꞈ kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Kawˆ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ leh haꞈ haˉ ve nyi ma htaꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˬ hawˉ chehˇ ve haꞈ haˉ jaˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le. Laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ laˬ ve, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ laˬ ve, yawˬ ehˉ htaꞈ ca cheꞈ caˇ la ve, yawˇ tcuhˉ k'ai hawˉ ma yuˬ leh g'aꞈ bawˆ piˇ ve, tiˇ pehˍ piˇ ve, maˇ kawˆ. Maˇ kawˆ ve haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ miˉ tawˍ lonˉ teˇ hpaˍ, yawˇ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ, tawˍ daꞈ tcuh ve, hpuˇ tcuh ve, kawˆ tcuh ve, oˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ leh ponˬ k'ai ve awˬ hk'aw lo haꞈ haˉ ve nyi ma chi g'a ve yoˬ. Haꞈ haˉ ve k'oˆ ve chi, maˇ kawˆ, kawˆ kuiˬ maˇ g'a hpuˇ ceh ceh, haꞈ haˉ ve k'oˆ teˇ ceuˬ maˇ tawˆ la k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha geh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ hkanˍ haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpuˇ e tcuh laˇ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca ga piˇ tcuh laˇ leh, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ la tcuh laˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 leh 37 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ chi, shu htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e te g'a shiˍ le. Oˇ chaw hk'awˇ dawˆ baˬ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ jaˇ leh ga piˇ ve, ga piˇ ve oˇ ve pa taw yawˇ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi tawˆ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui haꞈ ve nyi ma g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ leh maˇ g'a. Ngaˬ hui mehˆ hk'oˆ mawˬ ve loˍ ve cuˇ ve chaw ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ htaˇ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi, ngaˬ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve yoˬ. Mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ-oˆ k'oˆ ve chaw, ngaˬ ve ngaˬ kanˉ te ve chi ve htaꞈ uiˍ la tcuh laˇ-oˆ, bon naꞈ laˇ-oˆ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ g'a i tuˬ, shu mehˆ g'uˇ suhˍ mehˆ hpfuhˇ maˇ g'a i tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh laˇ-oˆ k'oˆ ve awˬ bon chi htaꞈ ngaˬ lawˬ k'o, oˇ hk'e te shu mehˆ g'uˇ suhˍ shu taˍ uiˍ laˇ ve chiˇ mvuh laˇ ve heuˆ gaˇ k'o, shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Nawˬ chi ve awˉ lawˉ teꞈ, nawˬ chi ve te leh daꞈ ve maˍ laˇ, oˇ ceuˬ jaˇ, oˇ ceuˬ jaˇ, oˇ cawˇ jaˇ, cawˇ jaˇ, a loˇ na sha jaˇ. A liꞈ hkawˇ k'a laˇ k'o na sha jaˇ mehˍ, a loˇ bon maˍ laˇ k'o na sha jaˇ mehˍ, a loˇ kanˉ te laˇ k'o daꞈ jaˇ mehˍ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ve chiˇ mvuh laˇ ve taˍ uiˍ laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma g'a te ve le. Nawˬ awˉ lawˉ peuˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve tawˇ pa k'o, Yoˇsehꞈ geh G'uiˬsha chehˇ leh G'uiˬsha mehˆ hpfuhˇ nyi piˇ ve, chi pa taw, oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te le. Jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ yawˇ g'a hpeuꞈ maw piˇ ve, taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve teˇ maˬ htaꞈ Yoˇsehꞈ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ g'a te-a ve aˬ. Jawˇmawˇ ve zuhꞈ maˇ htaꞈ yawˇ tcuhˉ kuiˬ g'a hpeuꞈ maw piˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ Daˍyeˍlaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Jawˇmawˇ ve a maꞈ lonˉ hpehꞈ ve jawˇmawˇ taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve, mehˆ hpfuhˇ nyi laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, jawˇmawˇ zuhꞈ maˆ leh leuˇ baˬ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ piˇ g'a ve kanˉ oˇ ve htaꞈ g'a te ve. Chi pa taw, shu taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve hk'aw lo g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, G'uiˬsha geh lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ maˇ caˍ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ maˇ maˇ caˍ laˇ. Caˬ yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ maˇ caˍ gaˇ k'o, heh caˬ yawˇ yuˬ leh te caˆ. G'uiˬsha awˬ chi hk'e te piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteˇ piˇ laˇ ve maˇ heˆ leh, direct piˇ laˇ ve maˇ heˆ leh, indirect awˬ hk'aw lo, cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Ngaˇ shaˍ caˉ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˇ taˇ caˍ piˇ. Ngaˇ hk'aˬ hk'e g'a te biˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn maˍ piˇ-a. Oˇ hk'e k'o, nawˬ caˍ piˇ k'o yawˇ teˇ pawˆ teˇ g'aˇ caˇ tuˬ ve, ngaˇ biˇ hk'a maˍ piˇ-a k'o yawˇ hk'aˬ htaˆ meuꞈ k'o chi htaˆ biˇ caˇ g'a ve k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le G'uiˬsha hteˇ leh maˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ leh piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve yoˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ heuˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ iˉ kaˆ lonˉ mvuhˇ haw lonˉ mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh iˉ kaˆ lonˉ lonˉ ce la ve pa taw, yawˇ ve yehˬ biˇ la yoˬ. Chi pa taw, iˉ kaˆ htoꞈ ve aꞈ ga ve chaw laiˉ g'aˇ ca ga chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haw loꞈ k'oꞈ ehˉ teˇ hkeh laˬ ve, Ha laˬ, ha laˬ, ha laˬ, ha laˬ, chaw ha chiˇ laˬ, ha chiˇ laˬ, aˬ moˍ iˉ kaˆ taˇ laˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, aˬ moˍ G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve k'oˆ ciˇ yehˬ hk'oˆ taˆ chehˇ-a leh, teˇ hkui gaˬ leh teˇ pawˆ, hui caˇ ehˉ teˇ hkeh k'awꞈ laˬ ve, Nawˬ taˇ te chehˇ, ha iˉ kaˆ yehˬ hk'oˆ beh laˇ yoˬ, ha laˬ-oꞈ. Ha chiˇ laˇ. Oˇ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo shiˍ peu laˇ k'oˆ ve, Ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ ve ceˇ, maˇ laˬ sheˍ k'oˆ ve. Teˇ hkui gaˬ leh, puiˉ caˇ k'awꞈ caˍ poˍ teˇ hkeh k'awꞈ g'awˇ la-oˬ mehˍ, iˉ kaˆ yehˬ hk'oˆ htoꞈ ve pa taw, yawˇ hkui sheh gaˬ-oˬ ve pa taw, aˉ caˇ hkeh chi ve go chi ve haˉ yuˬ leh haˉ caˇ haˉ caˇ taˇ laˇ haˉ hpeh chehˇ-a taꞈ. Aˬ moˍ teˇ hkui iˉ kaˆ htoꞈ leh yehˬ paˇ laˇ k'o nawˬ g'a suh yoˬ mehˍ k'oˆ ve. Teˇ chiˉ maˇ heˆ, teˇ chiˉ maˇ heˆ, ngaˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh maˇ taˆ la pa taw, puiˉ caˇ k'awꞈ caˍ poˍ g'a k'ai ve iˉ kaˆ uiˍ taˆ la leh htoꞈ a laˇ leh yehˬ lonˉ chi htaꞈ lonˉ baˬ sheˍ leh yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lonˉ chi leh suh sheˍ ve, suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ htaˇ G'uiˬsha geh k'ai ca caiˍ ve, Nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh nawˬ hkawˇ htaꞈ na leh nawˬ htaꞈ ga laˇ ga laˇ k'oˆ leh kuˬ chehˇ ve kaꞈ, nawˬ maˇ ga laˇ leh chi hk'e ngaˬ suh ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ geh lo haw loꞈ k'oˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'ai leh ca shiˍ laˇ-oˬ. Hui caˇ teˇ hkeh kaꞈ laˬ leh nawˬ htaꞈ ca shiˍ tcuh laˇ-oˬ. Puiˉ caˇ pawˆ caꞈ k'oˍ teˇ hkeh kaꞈ k'awꞈ peu laˇ leh nawˬ htaꞈ ca shiˍ tcuh-oˬ. Ngaˬ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ ca shiˍ tcuh kaꞈ nawˬ maˇ laˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve yoˬ, ngaˬ hui lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le hteˇ G'uiˬsha ga laˇ ve mehˆ leh G'uiˬsha lehˬ caw caw leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, lehˬ lawˬ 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 k'oˆ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve htaꞈ shiˍ htaˇ, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui loˍ ve teˇ pawˆ le le nawˬ geh lo lawˬ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a taˍ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui lawˬ ve hk'e le hteˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'aˇ htaꞈ caw leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ meuꞈ leh ngaˬ hui awˬ lawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ caˬ yawˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˬ yawˇ htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui g'a ti, g'a g'euꞈ, g'a te caˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve, laˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve leh G'uiˬsha ve hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, oˉ k'oˍ pui ve, teˇ pawˆ le le teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh ngaˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ shiˍ leh, lawˬ ve hk'e g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a htaˇ kaꞈ chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.